حمدا لله حمدا لله بأجمع عبارات الحمد. Segala puji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala dengan segala macam bentuk pujian yang indah untuknya. وشكرا له سبحانه وتعالى على جلائل النعم ودقائقها. Dan kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat-nikmat yang besar ataupun nikmat-nikmat yang mendetail. اللهم صل وسلم أبد الآبدين ودهر الداهرين على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين. Ya Allah, limpahkan salawat dan salammu terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang memberikan petunjuk kepada setiap orang yang heran, yang bingung, yang bimbang, mendapatkan petunjuk dan hidayah dengan berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta tercurahkan terhadap segenap sahabat dan keluarga beliau. هذا الاجتماع وهذا اللقاء المبارك وهذه العشية المنورة هي أثر من آثار قول الله سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Sesungguhnya perkumpulan ini, perjumpaan ini, majelis kita di petang hari ini merupakan adalah suatu keberkahan dari firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah taala nyatakan sesungguhnya mereka orang-orang yang beriman dan beramal soleh Allah akan jadikan untuk mereka dan antara mereka satu sama lain kasih sayang dan kecintaan. والنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يروي عن الله سبحانه وتعالى هذا الحديث القدسي الذي يقول فيه أنا الله إذا أطعت رضيت وإذا رضيت باركت وبركتي لا نهاية لها. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan firman Allah dalam hadis qudsi yang mana Allah taala menyatakan aku adalah Allah, apabila aku dituruti dan ditaati maka aku akan ridha kepada hambaku yang taat, dan apabila aku ridha aku akan memberikan keberkahan kepada orang tersebut, dan keberkahanku maka akan senantiasa langgeng dan abadi seterusnya berketerusan. وهذه السلسلة المباركة التي يتسلسل الخير فيها وتوالى فضل الله سبحانه وتعالى في أعقابها إنما هو أثر من آثار رضا المولى سبحانه وتعالى. وإذا رضي الله عز وجل عن عبد رضي عنه ولم يسلب عنه رضاه سبحانه وتعالى لأنه كريم. Dan inilah rantaian keberkahan yang dibentangkan, diulurkan kepada kita sekalian, yang mana keberkahan ini bermuasal daripada orang-orang yang dicintai oleh Allah, orang-orang yang taat kepada Allah dan Allah ridha kepada mereka. Dan apabila Allah ridha kepada para wali-wali dan orang-orang tersebut, maka Allah tidak mencabut ridhanya dari mereka, senantiasa ridha kepada mereka dan berketerusan. Dan inilah adanya majlis ini adalah berkah ridhanya Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala limpahkan kepada mereka sekalian. Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas الذي كان من أهل الإخبات وكان من أهل القرب وكان من أهل المقام الشهود، هذا الإمام الفاضل العظيم الذي كانت له الفضائل وله المحاسن وله المقام العالي في الدعوة إلى الله الذي أفنى عمره في هذا المجال، بارك الله في ذريته وبارك الله في نسله وعقبه حتى وصل النفع إلى هذه الديار القصية، هذه الديار البعيدة عن موطنهم الذي نشأوا فيه، لأن المولى سبحانه وتعالى يسلسل رضاه عز وجل في الأعقاب والأولاد ما تناسلوا، لأن فضل الله لا يحجب ولأن فضل الله لا يمنع ولأن فضل الله سبحانه وتعالى ليس له نهاية. Dan sesungguhnya silsilah ini bermula dari mereka para keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Arif billah Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas.
seorang yang mengenal rasa takut kepada Allah dan rasa khusyuk kepada Allah, yang giat di dalam berkhidmat dan mengabdikan dirinya dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diberikan oleh Allah taala keyakinan yang sangat kuat hingga menyaksikan hal yang gaib bagaikan nyata. Dan beliau ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ilmunya, di dalam keturunannya, zuriyahnya, sampai kepada masa kita ini, yang mana kita berada di tempat yang sangat jauh dari tempat kelahiran dan tempat tinggalnya Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, tetapi keberkahan beliau sampai ke negeri ini dan wilayah di Asia Tenggara ini, nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala karena Allah ridha kepada hambanya, dan Allah taala berikan keberkahan daripada ilmu hamba tersebut sampai ke tempat ini. Dan inilah silsilah yang dimuliakan oleh Allah Jalla Jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuh, orang-orang yang dicintai oleh Allah taala. Wa innal jawahir fi Huraidah lam tazal was-sirr sari fil jama'ah wal jamal ba'duh jamal. Dan senantiasa para permata-permata, berlian-berlian, orang-orang para wali-wali yang dimuliakan oleh Allah diibaratkan bagaikan permata tersebut. Di Huraidah senantiasa banyak para wali-wali dari orang-orang murid dan keturunan-keturunan beliau. Mereka adalah orang-orang besar yang mengambil ilmu dari orang-orang yang besar dan agung. Wadhkur silsilatan mubarakah Ahmad ibn al-Hasan al-Attas wa awladah wa minhum al-Habib Muhammad alladhi asasa hadha al-maqam ويتلوه مواهب مكارم الأخلاق السيد الفضيل الكريم الحبيب حسن بن محمد وأولادهم وإخوانهم وعشيرتهم المباركة. هذا يعطينا دليل على أن الإنسان إذا أطاع الله يبارك الله في أعقابه ويبارك الله في نسله. Dan inilah di hadapan kita daripada silsilah yang penuh keberkahan keturunan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, seorang wali besar, seorang ulama besar yang mengabdikan hidupnya untuk Allah Ta'ala. Dan datang cucu beliau Al-Habib Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Hasan Al-Attas ke negeri ini, menyebarkan manfaat, menyebarkan akhlak, menyebarkan pribadi dan budi pekerti yang luhur. Dan juga keturunan beliau, ke orang tua kita Al-Habib Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Attas, yang menyebarkan daripada ilmu para leluhurnya yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Dan apabila seseorang taat kepada Allah dan Allah ridha kepada orang tersebut dan Allah berikan keberkahan kepada orang tersebut, senantiasa keberkahan tersebut berkelanjutan dan senantiasa cinta Allah kepada mereka berkelanjutan hingga ke zaman kita ini. Ini adalah daripada tanda-tanda cintanya Allah kepada mereka dengan apa yang kita saksikan dan kita hadiri di majlis yang penuh berkah ini, silsilah yang tersambung kepada Nabi Muhammad. Wa yakfina qaulullah subhanahu wa ta'ala walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min 'amalihim min syai'. Dan cukup bagi kita sebuah pernyataan yang agung dari Allah Ta'ala yang menyatakan di dalam Al-Quran, dan mereka orang-orang yang beriman dan keturunan mereka, anak cucu mereka mengikuti mereka dengan keimanan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ikutkan para keturunan dengan para leluhur mereka, dikumpulkan dan dipadukan di tempat yang sama, mendapatkan anugerah yang sama dari Allah. Wa fadlullahi wasi' lil qaribi wasyasi'. Dan sungguh anugerah Allah amatlah luas untuk orang yang dekat ataupun untuk orang yang jauh, semua kebahagiaan anugerah tersebut. Walaysa yakhtassu bi dhi ansabi wala bi ahli al-jidd wal asbabi bal faydhu fadlin mun'imin wahhabi fihi an-nisa yaksumna karijali. Dan sungguh anugerah Allah Ta'ala tidak khusus hanya kepada mereka yang memiliki nasab ataupun memiliki tali hubungan yang zahir kepada mereka. Akan tetapi anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala bebas memberikan anugerahnya kepada siapapun secara berkelanjutan. Dan di dalam pembagian kewalian dari Allah Ta'ala, kaum wanita pun mendapat bagian yang sama dengan kaum laki-laki. Thumma ayyuhal ahibbah, hadhihi al-liqa'at wa hadhihi al-ijtima'at ahammu shay'in yajibu an yakuna في حال المسلمين أن يلتقوا أن يجتمعوا. والله سبحانه وتعالى يقول
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. مفهومه أي اجتمعوا، مفهومه المنع من التفرق، أن يجتمع الناس وأن يلتقوا. ولهذا شرعت الصلوات جماعة في المسجد كل يوم 5 مرات، وشرعت الجمعة، وشرعت اللقاءات الكثيرة في العيدين وفي عرفات وفي غيرها من اللقاءات التي يكون للمسلمين فيها اجتماع. Dan ketahuilah bahwasanya buah dan hasil daripada majelis yang kita hadiri ini adalah membuahkan persaudaraan dan kecintaan dan kasih sayang antara kita sekalian, yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk mereka bersatu padu dan jangan bercerai-berai. Pemahamannya hendaknya mereka berkumpul bersama-sama, jangan saling berpecah, jangan saling mendengki satu sama lain. Dan inilah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah taala curahkan di dalam perkumpulan dan kebersamaan antara kita satu sama lain. Inna hadhihi al-liqa'at, hadhihi al-ijtima'at, hadhihi al-majalis laha al-ahammiyah al-kubra فيما يسمى بالأمن الفكري بين المسلمين. لا بد أن تجتمع الأرواح، لا بد أن تجتمع الأشباح، لا بد أن يكون للناس مصافحة للوجوه حتى يكونوا أمة واحدة، حتى يكونوا ملتقين على كلمة الله، حتى يكونوا ملتقين دائما وأبدا على كلمة لا إله إلا الله التي جمعت المسلمين أينما كانوا. المسلمون لا بد أن يفكروا أن الله سبحانه وتعالى قد جعل لهم محلا واحدا ومنزل مكانا واحدا يتجهون إليه كل يوم 5 مرات إلى الكعبة المشرفة، إشارة إلى وحدة المسلمين، إلى أن المسلمين أمة واحدة. والمولى يقول لهم إن هذه أمتكم أمة واحدة. Dan sungguh bahwasanya Allah Ta'ala dalam rangka persatuan tersebut diadakan perkumpulan demi perkumpulan, termasuk berkumpulnya kita di majelis ini untuk mempersatukan kita, mempersatukan pikiran dan hati kita, merasakan kalau kita adalah dalam satu kesatuan yang sama. Hingga disyariatkan dalam sehari semalam ada sholat jamaah, ada sholat Jumat, ada perkumpulan Id, dan kemudian juga disyariatkan daripada kumpulan-kumpulan lainnya seperti perkumpulan haji. Dan juga sesungguhnya manakala kita menyadari kalau kita adalah umat yang satu, umat yang sama. Apa yang menyatukan kita? Yang menyatukan kita adalah kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap orang yang memiliki kalimat ini, apapun, siapapun, dan apa latar belakang mereka, mereka adalah saudara kita dan kita berada di dalam kesatuan yang sama dengan orang-orang tersebut. Dan sesungguhnya bahwasanya dianjurkan daripada orang-orang yang sembahyang, kita diperintahkan ketika kita sholat, persamaan kita dengan mereka, tiap hari kita menghadap ke kiblat yang sama, ke tempat yang sama, ke Ka'bah al-Musyarrafah, al-Mu'azzamah. Ini adalah hal yang menyatukan kita hingga kita merasa sebagai satu kesatuan dan satu persaudaraan. As'alullah al-Karim fi hadzal waqt al-mubarak ba'da an adayna hadhihi as-salawat al-mubarakah, salat al-maghrib, وبعد أن استمعنا إلى سيرة رسول الله وإلى أخبار رسول الله وإلى هذه الدعوات المتوجهة إلى الله سبحانه وتعالى، أسأل الله أن يحفظ المسلمين وأن يلطف بالمسلمين وأن يعز المسلمين وأن يكرم المسلمين وأن يرحم المسلمين، يرحم ضعيفهم ويكسو عاريهم وينصر مظلومهم ويلطف بنا وبكم وبالمسلمين، وأن يحفظه بلاد سنغافورة وبلاد الملايو وبلاد المسلمين أجمعين شرقها وغربها، ويحفظ الله الحرمين الشريفين وسائر بلاد المسلمين، وأن يمدنا وإياكم بالعافية، وأن يجعل تراحم بين المسلمين دائما مستمرا لا ينقطع، وأن يكثر من هذه الاجتماعات التي يكون بها المودة ويكون بها التلاقي ويكون بها التراحم، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Dan kita memohon meminta kepada Allah Subhanahu wa taala
sebagaimana Allah Ta'ala kumpulkan kita di saat dan di tempat yang mulia, saat antara maghrib dan isya di rumahnya Allah selepas melaksanakan salat maghrib. InsyaAllah Allah Ta'ala kabulkan doa kita, dan kita berdoa kepada Allah agar Allah Ta'ala memberikan rahmatnya kepada umat Islam, memberikan ampunannya kepada umat Islam, memberikan bimbingannya kepada umat Islam, dan senantiasa mempersatukan hati mereka di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah menolak segala bala dan musibah dari umat Islam, dan Allah memberikan keberkahan kepada kaum muslimin dan juga kepada rakyat Singapura dan negeri Singapura dan negeri-negeri Melayu di Asia Tenggara ini, dan Allah Ta'ala memberikan pertolongan kepada kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang saya fahami dari ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.